Ketika batuk merupakan tata cara batuk yang baik dan benar dengan menutup hidung atau mulut menggunakan tisu atau lengan baju sehingga bakteri tidak menyebar ke udara dan tidak menular ke orang lain. Sebab itu, untuk menghindari hal ini, etika batuk harus diterapkan pada kehidupan kita sehari-hari. Banyak orang yang salah langkah saat mengalami batuk atau bersin. Orang tersebut justru menutup hidung dan mulutnya menggunakan telapak tangan. Walaupun tujuannya baik, namun hal tersebut tidak dibenarkan. Karena kuman dapat berpindah ke tangan dan menyebar tanpa kita sadari saat kita sedang bersalaman atau saat kita sedang bersentuhan dengan orang lain. Lalu, bagaimana etika yang baik dan benar saat kita sedang bersin, batuk, ataupun flu? Berikut tipsnya. Tutup mulut dan hidung Anda menggunakan tisu atau lengan baju saat Anda bersin atau batuk. Buang tisu yang telah Anda gunakan ke tempat sampah, lalu cuci tangan Anda menggunakan sabun pencuci tangan atau menggunakan sabun pencuci tangan yang berbasis alkohol. Saat Anda batuk, flu, ataupun bersin, gunakan masker agar orang lain tidak tertular. Dan yang terakhir, tidak menggunakan masker bekas pakai pada leher Anda karena hal tersebut dapat kembali menularkan bakteri atau virus saat Anda menggunakannya kembali. Baik, saya akan mencontohkan bagaimana etika batuk dan bersin yang salah. Saya akan mencontohkan bagaimana etika yang salah saat kita sedang batuk atau bersin, yaitu menggunakan tangan. Hal tersebut salah dan tidak diperkenankan ya guys, jadi jangan gunakan atau jangan lakukan hal tersebut. Etika yang baik dan benar yaitu menggunakan tisu atau menggunakan lengan baju. Itu baru hal yang diperbolehkan dan hal yang diperkenankan ataupun hal yang dianjurkan kepada kalian semua saat kalian sedang mengalami batuk, flu, ataupun bersin.